Okay, hi everyone. So, kita teruskan kita punya pembelajaran dalam topik aplikasi elektrolisis dalam industri. So, as we know, dalam previous video kita dah belajar macam mana nak gunakan elektrolisis dalam contoh-contoh yang simple, which is where it is not an application. Dia bukan aplikasi dalam kehidupan seharian. Tapi sekarang kita nak applykan elektrolisis ni dalam kehidupan seharian kita. So, mostly in industry. So, in this topic, dia ada 3 aplikasi yang kita akan belajar. So, yang pertama adalah penyaduran logam, kedua adalah penulinan logam, dan yang ketiga adalah pengekstrakan logam. So, dalam video ini, kita akan fokus kepada penyaduran terlebih dahulu sebab penyaduran dia taklah susah sangat. So, begitu juga dengan penulinan. Tapi, kalau pengekstrakan mungkin kamu kena high level sikit. Taklah high level sangat, tapi dia kena tahu sikit je. Okay, so kita teruskan dengan penyaduran logam. So, when I say it is about penyaduran logam tu maksudnya when I have a metal which is my not a metal itself. Contoh, kalau kunci ini, so dalam gambar raja ini, kunci ini contohnya kunci ini berkarat. So, saya nak sadurkan dia dengan kuprum sebab kuprum ini supaya kunci ini nanti dia nampak lebih berkilat. So dia taklah dia macam berkarat sangat. Jadi tugas kita nak sadurkan copper ini kepada kunci. Jadi so untuk penyaduran logam, kamu kena tahu siapakah anode, siapakah cathode. Jadi so that's why I have this table. Usually saya akan gunakan table ini. Di mana so table ini kita akan tulis dia sebagai anode dan juga cathode. Okay, so sekarang kita identify which one is anode and which one is cathode. Tapi macam mana kita nak identify which one is anode and which one is cathode? So, kita tengok kepada kita kena rationalizekan. Kita kena berfikir secara logik. Sekarang saya nak sadurkan copper ke kunci kepada copper. Of course kita nak sadurkan copper kepada kunci, betul tak? Jadi kita mesti sentiasa ingat bahawa so tips dia di sini bahawa elektron always flow daripada anode pergi ke cathode. Jadi kita nak flowkan elektron itu kepada anode ke cathode. Sekarang, adakah anode kita kunci ataupun copper kita yang adakah anode kita adalah kunci ataupun anode kita adalah kuprum? So, sekarang mestilah kita nak sadurkan copper kepada kunci. Anode pergi ke cathode. So, maksudnya sekarang kita punya anode mestilah copper. Okay? Copper electrode. So, this is an electrode. So, electrode jenisnya adalah copper. So, that's why dalam anode kita mesti gunakan copper. Logam yang kita nak sadurkan. It can be copper, it can be argentum, anything. Lepas tu, cathode kita adalah kunci. So, kunci lah the key. Okay. So, boleh juga jadi dalam soalan kebiasaannya dalam soalan dia boleh juga tanya apakah jenis larutan yang boleh digunakan, suggest solution X. So let's say I'm labeling this one as solution X. So suggest apa itu solution X. So untuk kita identify which one is solution X, kita kena tengok dia punya anode. Semuanya mesti bergantung kepada anode larutan yang kita nak gunakan. So, what I suggest to you is larutan something yang kita tak tahu lagi. Kita tak tahu lagi nama dia. I suggest you use the nitrat solution. Saya suggestkan kamu menggunakan larutan nitrat.
Kenapa kita nak katakan dia kenapa kita nak gunakan larutan nitrat? Sebab mostly dalam topik garam yang kita pernah belajar dalam previous chapter form 5 form 4, kita dah belajar kalau garam nitrat, so semua garam nitrat adalah garam larut. Jadi kita nak gunakan larutan yang larut dalam sini. So larutan garam yang larut. So like I said before, yang this one kita mesti based on its anode. Jadi sekarang anode kita adalah copper, which mean larutan yang kita akan gunakan dalam sini adalah larutan kuprum 2 kuprum 2 nitrat. Okey. So itu adalah solution X kita. Let's say kalau soalan tu dia minta. Kemudian soalan mesti akan minta persamaan setengah kimia ataupun persamaan setengah ion. So, macam mana kita nak buat? So, kita kena rujuk balik kita punya gambar rajah. So, bila kita bersebut tentang elektrolisis, first tips nak buat dia punya persamaan setengah ion, kena identify kita punya bateri. Kalau bateri kita, kamu tengok, this one hujung dia panjang, this one hujung dia pendek. So, kalau pendek, dia mesti negatif. Kalau dia panjang, maksudnya dia adalah positif, terminal positif. Okay, so kalau terminal negatif, so maksudnya this one is negative charge, so that's why dia negatif di sini, dalam gambar rajah ini. Begitu juga, kalau ini positif, so maksudnya ini positif terminal. Tapi, nama dia bukan, nama dia terbalik. So, nama this one akan jadi dia akan jadi cathode. Kalau pendek, kita ejek orang pendek tu cathode kan. Jadi, dia pendek, cathode. Dan sebelah sini akan jadi anode. So, always remember, anode, kalau anode mesti akan menjalani proses pengoksidaan, oxidation. So, kalau satu oxidation, which mean this one mestilah reduction. So, apa yang akan berlaku? So, kita akan tulis dia punya tu dulu lah. Dia punya persamaan setengah ion. Okay. So, kalau di ion tadi kita adalah kuprum kan? Okay. So, dalam elektrolisis juga kamu kena tahu faktor yang mempengaruhi pemilihan siapakah yang akan dinyahcas dalam anode. Dalam anode dan juga dalam cathode. So, sekarang kalau kita perhatikan baik-baik, so dalam kita punya bikar ini, kita ada dua jenis, kita ada 4 jenis ion. Okay, kita ada 4 jenis ion. So, saya tuliskan di sini supaya kita lebih nampak lagi. So, dalam positif, so ion yang bercas positif yang berada di sini, kita akan ada Cu2+. Okay. Dan dalam sini juga kita ada H+. Baik, mana datangnya H+ ini? H+ ini merujuk kepada larutan. So that's why kita kena letak dia larutan. Larutan tu maksudnya larutan itu ada air. Kalau kita bersebut tentang air, so dia mesti consist of H+ dan OH-. Okay. This one is cation. Okay, this one is cation. Sebab dia bercas positif. Dan ada dua lagi jenis ion, which is anion yang bercas negatif. Yang ada di sini kita ada OH- yang berasal daripada air, dan juga nitrat, NO3-. Tapi susunan saya ni tak betul. Sebab kenapa tak betul? Kalau ion, dia akan ikut dia punya jenis terminal. Kalau kalau anion, dia akan pergi ke anode. Kalau cation, dia mesti pergi ke cathode. Jadi saya switchkan tempat kedua-dua ini supaya dia nampak lagi kemas.
Okey. Saya padam ni ya. So, kedua-dua jenis bukan kedua-dua jenis lah. Setiap ion ini OH- and O3-, Cu2+, H+, dia akan pergi ke anode dan juga cathode respectively. So, kita tengok kepada OH- dan NO3, dia akan masuk pergi ke sini. So, kalau dia anode, kita kena consider 3 things. Okay, kita kena consider 3 benda. Yang pertama, kita kena considerkan dia punya jenis elektron. Jenis elektrod. Okay, jenis elektrod. Yang this one kamu boleh tengok previous video sebab this one lebih detail yang saya bagi tahu. Kalau elektrod itu logam, kalau dia logam, ambil logam. Kalau dia bukan logam, consider nombor 2 pula, which is CBI. Sama ada dia pekat ataupun cair. Pekat ataupun cair. Lepas tu yang ketiga, kamu kena tengok kalau kedua-dua condition ini tak ada, so maksudnya kita akan pilihkan OH-. So sekarang kita tengok kita punya elektrod. Elektrod kita adalah copper. Copper adalah metal, which is sejenis logam. Jadi based on this anode, kalau dia kata nombor 1, kalau jenis elektrod dia adalah logam, kita kena pilih logam, which mean these two anion, okay, anion kedua ini dia tidak akan terpilih untuk dinyas. Okay, tidak akan dipilih untuk dinyas. Okay, tujuan mereka berdua ini tadi, tujuannya asalnya mereka dua nak nyas. Mereka pergi ke copper, OH- dan NO3 ni, mereka nak nyas, which is discharge. It's ion. Tapi masalahnya sekarang, elektrod kita adalah logam. Jadi, that's why elektrod ini yang akan dipilihkan sebagai kita punya anode untuk dinyas. So, kalau kita nak tulis, kita akan tulis dia punya persamaan setengah ion. Setengah persamaan ion dia sebagai Cu akan jadi arrow, dia akan menjadi Cu2+. Kenapa dia jadi Cu2+? Okay, so right now kita tahu bahawa anode dia akan menjalani proses pengoksidaan. Okay, masih ingat lagi proses pengoksidaan, apa yang berlaku dalam pengoksidaan? Oxidation akan berlaku kalau kita ada OOHE. OOO kita naik, HE dia turun. OOO ni maksudnya ON, oxidation number dia meningkat, dan juga oksigen dia ada, dia gain oksigen. So sekarang kalau kita tengok oxidation number of the Cu only, di sebelah kiri oxidation number dia 0. Tapi on the left hand side dia punya oxidation number is +2, which mean dia ada peningkatan setelah berlakunya pengoksidaan. So which mean this is the proving that this is an oxidation process, but this equation is not yet balanced. So kita kena balancekan dia. Macam mana kita nak balancekan? Kita kena tambah elektron. Masalahnya elektron ini, adakah kita nak tambah sebelah kiri ke sebelah kanan? So remember, elektron dia suka positif. Elektron love positif. So sekarang Cu2+, mestilah elektron ini berada di sini. So that's why elektron ini berada di sini. So memandangkan cas dia adalah 2, so kena letak 2 elektrons untuk balancekan
dia. So ini adalah dia punya persamaan setengah kimia, setengah ion untuk anode, untuk terminal anode. Okay. So kalau kita tengok pula kat cathode, kalau kat cathode sebenarnya prosedur dia sama, tapi syarat nak pilih cathode sahaja yang berbeza. Okay. So saya ada cathode here. Cathode, kita nak pilih Cu2 plus ke kita nak pilih H plus? So always Cu2 plus dan juga H plus dia akan pergi, dia bukan akan pergilah. So kita kena pilih antara dua ni untuk dia nyas-caskan. So kalau kita nak caskan cathode, satu sahaja condition dia. Kalau anode dia ada 3 condition. Kalau cathode dia ada only one condition, which is kita kena tengok kalau dia bawah SEK, siri elektrokimia. Masih ingat siri elektrokimia? Kalau nak kahwin mesti ada zakat fitrah supaya perempuan bla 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 sampai ke bawah. So berdasarkan this one, okay, saya tuliskan kecil je ke sini, okay, supaya sebagai rujukan kita. Okay, kalau nak kahwin mesti ada zakat fitrah supaya perempuan hidup cukup aman. So sekarang antara H plus dan juga Cu2 plus, which one yang lagi bawah? So kita tengok H plus dan juga Cu2 plus. Oh, Cu2 plus kan dia lebih bawah kan? Kamu tengok di sini, this one, dia lebih bawah daripada H plus. So which mean untuk cathode yang kita akan pilih, untuk cathode kita akan pilih Cu2 plus. Cu2 plus dia akan jadi Cu. Kenapa dia jadi Cu? Sebab this one proses, kalau anode adalah proses oxidation, so maksudnya ini akan jadi lawan bagi oxidation mestilah reduction. Okay, kalau dia reduction maksudnya oxidation number dia menurun daripada 2 plus kepada 0. So this one oxidation number dia 2 plus 2. This one oxidation dia 0. Jadi itu membuktikan dia adalah melalui proses reduction. Dan kita kena balancekan dia. Balancekan ikut bilangan elektron. Elektron always love positive. So kita kena letak elektron kita di sini. Tapi kita kena letak 2 elektron. Sebab charge dia 2. Kalau charge dia 3, letaklah 3. Okay, so this is the secara ringkasnya macam mana kita nak buat persamaan kimia persamaan setengah ion bagi anode dan juga cathode, dan juga a simple explanation lah macam mana nak fahamkan penyaduran logam ini. Dan satu lagi saya lupa nak sentuh observation. Apa yang observation kita akan dapat kalau di anode dia kan jadi Cu2 plus. Kamu nampak tak gambar rajah ini? Dia punya elektron tu semakin menipis. Nampak tak? Awalnya dia lurus je macam ni. Tapi at the end of the experiment, dia macam semakin mengikis. Jadi kita boleh kata observation yang kita boleh katakan di sini adalah observation elektrod kuprum semakin menipis. Okay, elektrod kuprum semakin menipis. Ikutlah ayat yang sesuai yang kamu gunakan, yang selalu kamu gunakan, asalkan dia ada keyword menipis. Elektrod kuprum menipis. Kalau satu menipis, mestilah satu lagi dia menjadi tebal. Maksudnya dalam key kita ni nanti, kunci kita ni nanti akan ada macam something yang melekat-kat kita punya key, which is
kuprum yang akan terenap di katot. Kuprum terenap, dissipated, terenap di katot, dikunci ataupun punya katot. Okay, so I think that's all for me for this video. So see you on the next video on penilinan logam. Bye.